Baengh orn yietc zungv mbuo Iu-Mienh zuangx cien mienh muoz-doic yiem gormx naaiv lungh ndiev. Mienh muoz-doic mbuo se lomh nzoih zungv kuh yiem kuh nyanc yiem longx nyei fai? Ih hnoi lengc jeiv nyei daaih gorngv diuh gouv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc. Ih zanc diuh gouv mv baac se daaih aengx seix zaangc gouv. Ninh mbuo gorngv loz-hnoi maaih i dorn-maac nor, ninh nyei diex ndortv nziouv mingh, ninh ganh caux ninh nyei maa hnangv. Ninh maa dorh jienv ninh taux ziangh hoc bieqc horqc doqc sou, ninh nyei maa yaac za'heix gorngv diex dauh horqc saeng mangc ninh mv jiex, gorngv doqc zoux cunv bun ninh nor, ninh maa daaih mbenc lui, benx doqc sou lui, doqc sou hoz bun ninh, maaiz sou maaiz batv daaih bun ninh caux diex dauh horqc saeng fih hnangv. Ninh mingh doqc sou, ninh yaac hnyouv henv nyei, hoqc duqv haih siepv, hoqc duqv guai nyei. Mingh taux haaix yaac maaih houh saeng doic oix caux ninh benx doic, oix caux ninh gorngv waac, oix zueiz nitv ninh. Liuz ninh yaac mv oix bun ninh nyei haih nziaauc doic, doqc sou doic hiuv duqv gorngv ninh mv maaih diex, maaih nduqc dauh maa hnangv. Ninh nyei maa naaic aengx zoux gong yiem naaic horqc dorngh nzaaux la'fapv, sortv dieh sortv dangx nyei mienh, ninh yaac nyaiv oix bun ninh doqc sou doic hiuv. Ninh nyei maa yaac maaih nduqc nduqc norm m'zing hnangv, maaih bung m'zing maengh mingh, haaix zanc yaac zorqv bung m'zing daaih zorqv ga'naaiv buang jienv hnangv. Ninh daaih haaix zanc yaac samx mangc jienv, mangc gaax ninh nyei maa yiem haaix bung horqc dorngh nzaaux la'fapv, sortv dieh sortv dangx nor, ninh wingc jienv, ninh mv oix bun diex dauh horqc saeng doic hiuv duqv gorngv naaic ninh nyei maa. Ninh nyaiv haic gorngv horqc saeng doic hiuv nor. Zoux gau maaih hnoi nor, ninh nyei doqc sou horqc saeng doic giuv zuqc wuom kung naaic horngc gu'nyuoz mingh, ninh nyei fin-saeng heuc fioux ndau nyei mienh daaih sortv dangh deix wuom, tiv dangh buangh zuqc horqc saeng faaux faaux njiec njiec caaiv zuqc naaic wuom caux buoc ndorpc mun. Ninh nyei fin-saeng hnangv naaic gorngv waac cuotv mingh lorz fioux ndau mienh gorngv baac mv lauh hnangv, buatc ninh maa ziouc fongv jienv tongv dorh jienv ga'naaiv taux daaih. Ninh ciepv buatc ninh maa, ninh daaih nyaiv gau, daaih mv oix mangc ninh maa, ndoqv jienv ga'ndiev hnangv. Ziangh guanh doqc sou fu'jueiv daaih sung sapv sung sapv nyei daaih gorngv mangc gaax dauh gux maaih nduqc norm m'zing hnangv. Haaix nor haaix nor naaic, ninh daaih nyaiv gau daaih ndoqv jienv ga'ndiev, za'heix mienh hiuv duqv gorngv naaic ninh nyei maa. Liuz hnoi doqc sou nzuonx daaih, ninh mbuox ninh maa hnangv gorngv ninh maa hiuv duqv ninh yiem haaix norm horngc, yiem haaix nor, heuc ninh maa simv jienv duqv mingh. Ninh ga'hlen fatv se ninh nyaiv haic, mv oix bun ninh nyei doqc sou doic hiuv duqv gorngv ninh maaih maa hnangv nor, maaih nduqc bung m'zing hnangv. Liuz aengx fioux ndau mienh, nzaaux la'fapv mienh, ninh se nyaiv haic ninh nyei doic. Ninh mbuox ninh maa zuqc simv jienv, heuc ninh maa mv dungx daaih buangh zuqc ninh, daaih lorz ninh, mv dungx daaih caux ninh gorngv waac nor. Ninh hnangv naaic gorngv mbuox ninh maa, ninh maa yaac mv klov, buatc ninh maa nzauh nzauh wuov. Liuz ninh daaih hnangv naaic hnyangx jiex hnyangx, hnyangx jiex hnyangx daaih simv jienv liuz, zoux gau ninh ziouc doqc sou hlang jienv faaux, hlang jienv faaux, zoux gau doqc ziangx sou mingh, ninh ziouc lorz gong, lorz gong gox nyei yiem ganh norm mungv, mv oix nitv ninh maa fatv. Lorz gong juangc norm mungv fatv nyei, ninh yaac mv oix lorz, lorz gong lorz go gau dingh norm mungv. Ninh baac baac oix biaux ninh maa, mv oix bun mienh camv hiuv, mv oix yiem nitv fatv ninh maa. Ninh nyaiv haic, mv oix bun mienh hiuv duqv gorngv ninh maaih maa nduqc norm m'zing hnangv nor. Liuz ninh daaih mingh dingh norm mungv mingh zoux gong, hnyangx jiex hnyangx ninh yaac mv nzuonx daaih mangc ninh maa, mv lorz ninh maa. Ninh nyei maa fungx fienx mingh bun ninh, ninh yaac mangc mangc deix, ninh oix dau wuov nzunc ninh dau, mv dau wuov nzunc ninh daaih mv dau. Ninh maa heuc phone mingh, ninh oix zorqv wuov nzunc zorqv, mv zorqv wuov nzunc ninh daaih mv zorqv. Ninh zorqv wuov nzunc ninh mbuox ninh maa ninh mv kungx, ninh zoux jienv gong, zuov haaix zanc ninh kungx ninh daaih korv ninh maa daaux nqaang nor, ninh daaih mv korv ninh maa. Zoux gau nqa'haav ninh buangh dauh sieqv nor, gapv jienv doic faaux faaux njiec njiec, zoux gau hnamv doic daaih liuz, ninh mbuo dunx jienv gorngv ninh mbuo dorng jaa. Dorng jaa nyei hnoi ninh yaac mv mbuox ninh maa, ninh maa yaac mv hiuv duqv ninh dorng jaa. Zoux gau nqa'haav ninh duqv ninh dauh dauh dorn daaih, ninh yaac mv mbuox ninh maa, ninh maa yaac mv hiuv duqv gorngv ninh maaih gu'nguaaz-fun. Yiem gau ninh aengx duqv da'nyeic dauh gu'nguaaz yungz daaih sieqv, ninh yaac mv mbuox ninh maa, ninh maa yaac mv hiuv da'laaic duqv gorngv ninh dorn naaic daaih mingh zoux gong daaih mv maaih auv, mv maaih fu'jueiv nor. Ninh daaih hnangv naaic caux jienv ninh auv goux jienv ninh fu'jueiv hnangv. Ninh auv naaic gaax ninh maaih domh mienh diex maac nyei fai nor, ninh gorngv ninh mv maaih domh mienh diex maac, ninh nyei domh mienh diex maac daic nzengc aqv nor. Liuz ninh auv da'laaic duqv gorngv ninh za'gengh mv maaih domh mienh, mv maaih diex maac, ninh mbuox ninh fu'jueiv gorngv mv maaih ong mv maaih gux, ong gux daic nzengc aqv nor. Liuz ninh nyei maa yiem yiem gau nor, ninh ganh nduqc dauh gux hnangv, yietc hnoi gox deix, yietc hnoi gox deix nor, ninh ziouc dorh jienv ninh dorn zeiv fienx naaic ziouc maaih ที่อยู่ ninh ziouc mingh aqv. Ninh ziouc maaiz รถเมล์ biv daaih, ninh ziouc hungx jienv ninh dorn nyei ที่อยู่ naaic ziouc mingh, mingh taux norm laangz daaih liuz, ninh ziouc lorz jienv naaic ที่อยู่ mingh. Mingh gau lorz buatc ninh dorn nyei biauv daaih, buatc ninh dorn nyei biauv naaic ndongc wuov nyei hlo, ndongc wuov nyei longx hnangv. A'hneiv gau ninh corc nza'heix ndongc wuov ninh nyei sin-peix mv sung, ninh corc zorqv mba'biei daaih waan waan ninh mba'biei sung, zorqv lui daaih baeng baeng sung nzengc liuz, ninh mingh ngaengv gaengh. Mingh taux mingh ngaengv gaengh yaac mv maaih dauh koi, ngaengv i nzunc buo nzunc wuov nzunc, buatc dauh guaax sieqv koi gaengh nor, dauh guaax sieqv ziouc koi gaengh daaih lemh zeih funx ciouv buatc dauh gux souv jienv naaic gaengh ndaangc. Buatc maaih nduqc norm m'zing hnangv, buatc maaih norm m'zing zorqv ga'naaiv jieqv buang jienv nor daaih haeqv dauh guaax sieqv daaih ga'guiuv nyei heuc, Maa, die, ga'deix daaih nor. Ninh die ziouc tiux jienv daaih taux gaax zoux haaix nyungc nor. Tiux jienv daaih taux naaic gaengh daaih, o, zieqv duqv ninh maa nor, ninh za'naaic mv bun ninh maa bieqc biauv, ninh za'naaic laamz zaux cuotv ga'nyiec ziqc gaengh ndaangc mingh liuz zorqv gaengh guon jienv liuz heuc ninh maa njiec ndiev maengx jauv mingh mbuox ninh maa, Maa, meih daaih naaic zoux hnyungv? Meih maaih waac maaih hnyungv aqv, meih fiev fienx daaih, mv fiev fienx daaih nor meih call phone daaih hnangv, meih mv dungx daaih, da'haeqv nyei fu'jueiv gamh nziex haic meih nor. Hnangv naaiv gorngv liuz ninh maa za'naaic nyiemv jienv da'nqaang mingh bieqc รถเมล์, da'nqaang nzuonx ninh bieqc gu'nyuoz biauv mingh. Ninh nyei auv ninh fu'jueiv naaic gaax ninh se naaic haaix dauh. Ninh gorngv mbuox ninh auv, gorngv mbuox ninh fu'jueiv se, Ov, naaic mv maaih haaix dauh lorqc, se m'dauh gux daaih gauh dorngc jauv daaih lorz ที่อยู่ hnangv nor, caux hnangv nor gorngv. Nor yiem gau 3 hlaax 4 hlaax nyieqc aqv, ninh ganh haiz hnyouv kuh yiem, ninh gorngv ninh zuqc nzuonx mingh mangc gaax ninh maa nor, nor ninh ziouc nzuonx. Niouv jienv cie taux ninh maa nyei biauv daaih, ninh ziouc dingh jienv cie, ninh ziouc cuotv cie daaih ziouc souv jienv ninh maa gaengh ndaangc mangc. Mangc buatc ninh maa gaengh ndaangc naaic miev hlang gau, siex gau, zungv nqaai nzengc aqv, yaac mv maaih mienh gaatv miev. Yaac buatc ninh maa nyei biauv borngz yiemc ndie yaac buatc guon jienv nyei, yaac mv koi. Liuz ninh ziouc faaux tei, faaux i kang buo kang tei nor, ziouc taux ninh maa gaengh ndaangc ninh ziouc ngaengv, ngaengv bong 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 deix i buo nzunc yaac mv maaih mienh koi, ngaengv i buo nzunc mv maaih mienh koi, za'gengh ninh ziouc heuc, Maa, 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 nor yaac mv maaih mienh koi. Yiem ninh jienv maa ziouc maaih dauh ong nor gox nyei yiem norm biauv ziouc nduqc dauh ong hnangv. Ninh heuc gau nor dauh ong koi gaengh cuotv daaih naaic gaax, Meih daaih lorz meih maa? Ninh gorngv, Aeqv nor. Meih mv hiuv, meih maa zungv nzuonx seix mingh lauh loh. Ninh gorngv ninh mv hiuv nor. Ninh gorngv, Jiex naaiv daaih meih maa bun norm ga'naaiv-beu yie daaih, heuc yie an jienv naaiv. Haaix zanc meih daaih nor heuc yie bun meih nor, zanc meih taux deix zorqv bun meih nor. Liuz dauh ong zorqv duqv norm mborqv daaih, dungx dapv hei nyungc mborqv wuov, liuz cunv jienv ninh nor, ninh ziouc bouh jienv norm mborqv bieqc cie gu'nyuoz mingh, ninh ziouc zueiz jienv liuz ninh ziouc koi, koi daaih buatc gu'nyuoz naaic maaih fienx camv nyei, liuz maaih jienv fangx lorz haaix. Buatc maaih fienx camv nyei, dau jienv fienx-sorngh nor, ninh ziouc zorqv duqv kuaaiv daaih, ninh ziouc koi fienx-sorngh daaih. Koi fienx-sorngh zorqv m'seiv fienx cuotv daaih buatc nzipv benx buo nzipv nor, ninh ziouc koi daaih doqc. M'seiv fienx ninh nyei maa fiev jienv, Gorngv dorn aac, zinh ndaangc meih duqv 4 hnyangx nyei ziangh hoc, meih caux meih die mingh ตลาด. Mingh ตลาด nzuonx maengx, janx jiex douz-siqv nziangc zuqc mbuo. Meih nyei diex yaac daic nyaac liuz, meih aqv gingx huv daaih zorqv bung m'zing baqv maengx mingh. Meih lunx haic, yie korv-lienh haic meih, yie mv haih haaix nor zoux. Yie zorqv bung nyei m'zing bun meih liuz, yie cingx daaih maaih nduqc norm m'zing hnangv. Meih aqv, ndorm zinh nziouv hmuangx duqv buatc njang, duqv buatc hmuangx nzueic, a'mangc haaix nyungc meih duqv buatc naaic se nyei m'zing nyei bun meih daaih oc. Aa yuv, ninh doqc liuz fienx naaiv, ninh buatc hnangv nor, ninh daaih qaqv nyiemv hnyouv mun gau. Ninh hnyouv hnamv, ninh gorngv ninh laaic duqv ninh maa ziangh seix torv saeng daaih, daaih m'zing waaic, maaih nduqc norm m'zing hnangv, mv hiuv duqv gorngv ninh maa zorqv norm ninh maa nyei m'zing bun ninh. Ninh ziangh seix mienh ninh caux se youx haic ninh maa, nyaiv haic, mv oix bun mienh camv hiuv duqv gorngv ninh maa maaih nduqc maengx m'zing. Ih zanc naaiv ninh maa daic liuz, ninh cingx hiuv duqv gorngv ninh nyei m'zing naaic ninh maa bun daaih. Cuotv taux ninh hnamv taux yietc zorqv mv nzuonx aqv, ninh maa yietc nzuonx seix nyei aqv. Ih zanc diuh seix zaangc gouv se dorng nzengc jiex mbuo naaiv oc. Mienh muoz mbuo duqv haiz liuz mv diuh gouv hnangv gorngv mienh muoz doic mbuo maaih domh mienh diex maac hnangv ih zanc mv diuh gouv nor, mienh muoz mbuo se daaih zuangv jienv diuh gouv se daaih youx diex youx maac nyei fai, fai youc hnamv domh mienh diex maac gorqv longx nyei fai hnangv haaix nor oc. Duqv haiz liuz gorngv deix daaih bun yie duqv hiuv oc. Nyungc se haaix nor laengz zingh mienh muoz doic mbuo lomh nzoih guangc jienv gong zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih caux jienv muangx oc.